Dormez, dormez tranquille. Et lui sonne au beffroi de votre hostel de ville. Il pleut. Archer du roi, veillez. Quelle horrible nuit! Le tonnerre fait rage. Et l'élu de mon cœur, Ladislas, n'est pas là. J'entends un pas léger. Il arrive, je gage. C'est lui, mon Ladislas. Yolande, me voilà. Malgré le vent et malgré la tempête, tu vois, je viens me mettre à tes genoux. Mon Ladislas, tout mon cœur est en fête. Soyons heureux, car la nuit est à nous. Ciel, le corps d'Adalbert. Ton époux, encore. Ne savais-tu pas, mon chéri? Pas encore. Entends-tu ce galop de cheval sur la route? Oui, ce cheval, c'est lui, il n'y a pas de doute. Et par ce froid mortel, l'entends-tu grelotter? Oui, ce sont ses grelots, il n'en faut pas douter. Dieu, c'est vous, Adalbert. Oui, madame, c'est moi. Vous avez devant vous le fauconnier du roi. Je vais d'un coup, d'un seul, puisque vous me trompâtes, vous pourfendre tous deux sans tambour ni trompette. En garde, damoiseau. En garde. Oh mon Dieu, vous ne me tuerez point. Je reste entre vous deux. Yolande, allez-vous-en. Allons, sortez, madame. Si vous ne voulez pas que le fer de ma lame, guidé par mon honneur, dirigé par mon bras, vous traverse la rate ou vous perce le gras. Vous l'avez pendu en deux. Oui. C'est infâme. Non, ce n'est pas infâme. Maintenant, c'est deux femmes. Prenez son côté gauche et moi son côté droit. Et repartons chasser les sangliers du roi.